Şüphesiz hamd Allah'a mahsustur. Ona hamd eder, ondan yardım ve mağfiret dileriz. Allah'ın hidayete ilettiğini kimse saptıramaz. Saptırdığını da kimse hidayet iletemez. Şehadet ederim ki Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Yine şehadet ederim ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulü ve Resulüdür. Ey iman edenler, Allah'tan nasıl korkmak gerekirse öyle korkun. Ve siz ancak Müslümanlar olarak ölünüz. Ey müminler, Allah azze ve celle şöyle buyuruyor. Ey inananlar, sizi can yakıcı bir azaptan kurtaracak kazançlı bir yolu size göstereyim mi? Allah'a ve peygamberine inanır, mallarınızla ve canlarınızla Allah yolunda cihad edersiniz. Eğer bilirseniz bu sizin için çok hayırlıdır. Bunu yapınız ki Allah günahlarınızı bağışlasın, sizi içinden ırmaklar akan cennetlere ve adın cennetlerindeki güzel meskenlere koysun. İşte bu büyük bir kurtuluştur. Farklı yollardan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet olunduğuna göre amellerin en faziletlisi Allah'a iman etmek ve onun yolunda cihad etmektir. Yalnızca iman zikredildiğinde buna organların amel etmesi de dahil olur. Herhangi bir amelle zikredilen imandan kasıt ise özellikle Allah'a ve Resulüne iman etmek, bir arada zikredildiğinde söz ile tasdik etmektir. Allah'a ve Resulüne iman etmek kalbin ve lisanın vazifesidir. Sonra bu ikisine organların amel etmesi tabi olur. Amellerin en faziletlisi ise Allah yolunda cihad etmektir. Cihad ta ki fitne kalmayıp din tamamıyla Allah'ın oluncaya kadar yaratılmışları Allah'a ve Resulüne iman etmeye apaçık delille davet ettikten sonra kılıçla davet etmektir. Hadiste geldiği gibi nefisle cihad etmek de buna dahildir. Mücahit Allah için nefsiyle mücadele edendir. Allah azze ve celle şöyle buyurmuştur. Allah'ın yüceltilmesine ve içlerinde adının anılmasına izin verdiği evlerde hiçbir ticaretin ve hiçbir alışverişin kendilerini Allah'ı anmaktan, namazı kılmaktan, zekatı vermekten alıkoymadığı bir takım adamlar buralarda sabah akşam onu tesbih ederler. Onlar kalplerin ve gözlerin dikilip kalacağı bir günden korkarlar. Bütün bunları Allah kendilerini yaptıklarının en güzeliyle mükafatlandırsın ve lütfundan onlara daha da fazlasını versin diye yaparlar. Allah dilediğini hesapsız olarak rızıklandırır. Mescitleri namazla, zikirle, tilavetle, itikafla, faydalı ilim öğrenip dinleyerek ve dinleterek imar ederler. Bunların en faziletlisi de mescitlerin en faziletlisi ve en şereflisi olan Mescid-i Haram'ı ziyaretle ve tavafla imar etmektir. Bundan dolayı Allah Azze ve Celle özel olarak zikretmiş ve Nebi sallallahu aleyhi ve sellem de hac etmeyi cihattan sonra en faziletli amellerden kılmıştır. Yüce Allah bu Kabe'yi kitabında en yüce bir zikirle ve en muhteşem bir tazim ve övgüyle zikretmiş ve şöyle buyurmuştur. Şüphesiz insanlar için kurulan ilk ibadet evi elbette Mekke'de alemlere rahmet ve hidayet kaynağı olarak kurulan Kabe'dir. Onda apaçık deliller, makam İbrahim vardır, oraya kim girerse güven içinde olur. Yolculuğuna gücü yetenlerin hac etmesi Allah'ın insanlar üzerinde bir hakkıdır. Kim inkar ederse şüphesiz Allah bütün alemlerden müstahnidir. Allah Azze ve Celle şöyle buyurmuştur. Bir zamanlar Kabe'nin yerini İbrahim'e şu şekilde hazırlamıştık. Sakın bana hiçbir şey ortak düşme. Tavaf edenler, orada kıyama duranlar, rükû edenler ve secdeye varanlar için evimi tertemiz et. İnsanları hacca çağır. Yürüyerek ve incelmiş binekler üzerinde her derin vadi aşarak sana gelsinler. Oraya namaz kılmak ve diğer ibadet türlerini yerine getirmek için yönelmek, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dediği gibi Allah yolunda nöbet tutarak geçirmek gibidir. Nitekim Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Zahmetine rağmen
abdesti tam almak, mescide çok adım atmak, bir namazdan sonra diğer namaz beklemek. İşte bu ribattır, işte bu ribattır, işte bu ribattır. Mescid-i Haram'ı imar etmeye gelince ayrıca oraya has olarak ziyaret etmek ve Kabe'yi tavaf ederek imar etmektir ki Allah tavaf ibadetini cihadın bir türünden olduğunu belirtmiştir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kadınlara şöyle dediği gibi: siz kadınların cihadı hacdır. Ali İbn Hüseyin radıyallahu anh'ın merasiminde geldiği üzere bir adam Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme cihad hakkında sorunca şöyle buyurdu: İçinde meşakkatin olmadığı bir cihada seni yönlendireyim mi? O haçtır. Yine kendilerinden rivayet olunduğunda Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle: eğerleri bıraktığınızda, yani cihat seferi bittiğinde hac ve umre yolculuğuna hazırlık yapın. Çünkü bu yolculuk iki cihattan birisidir. Ey müminler! Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştu: mebrur olan hacın karşılığı ancak cennettir. Başka bir hadiste amellerin hangisi daha faziletlidir diye sorulduğunda şöyle buyurmuştur: yalnızca Allah'a iman etmek, sonra cihat, sonra güneşin doğduğu yer ile battığı yer arasındaki mesafe kadar diğer vesaire amellere üstün olan makbul bir hacdır. Başka bir hadiste sabit olduğu üzere Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: kim bu beyti hac eder ve hac sırasında cinsel ilişkiye girmez ve hiçbir günah işlemezse annesinden doğduğu gün gibi günahsız olarak döner. Hac ile günahların bağışlanması ve cennete gidilmesi haccın kabul olmasıyla ilgilidir. Haccın makbul olması da iki şeyin bir araya gelmesiyle olur. Birincisi hacda iyi ameller işlemek, ikincisi de hacda günah işlemekten kaçınmaktır. İyi amellerin en değerlisi ise insanlara güzellikte bulunmak ve onlarla her hayırlı konuda ilişki kurmaktır. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem iyilik hakkında sorulduğunda şöyle buyurmuştu: İyilik güzel ahlaktır. İyilik güzel ahlaktır demiştir. İbn-i Mücahit, Allah ona rahmet etsin, şöyle demiştir: İbn Ömer radıyallahu anh bir yolculukta hizmet etmek için arkadaşlık etti, lakin o bana hizmet ediyordu. Seleften birçokları yolculuk esnasında arkadaşına hizmet etmeyi ve sevabından dolayı şart koşardı. Hac ibadetinin en büyük iyiliklerinin biri de ibadetlerin tümünü yapmaktır. Allah Azze ve Celle şöyle buyurmuştur: İyilik yüzlerinizi doğu ve batı taraflarına çevirmeniz değildir. Asıl iyilik Allah'a, ahiret gününe, meleklere, kitap ve peygamberlere iman edenlerin mala olan sevgilerine rağmen onu yakınlara, yetimlere, yoksullara, yolda kalmışa, isteyene ve kölelere verenlerin, namazı dosdoğru kılan, zekatı veren, antlaşma yaptıklarında sözlerini yerine getirenlerin ve zorda, darda ve savaşın kızıştığı anlarda sabredenlerin tutum ve davranışlarıdır. İşte bunlar doğru olanlardır. İşte bunlar Allah'a karşı gelmekten sakınanların ta kendileridir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem işte bütün yolculuklarına devesi üzerinde gece namazını ve vitrini kılardı. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem hacca gidenlerin en fazileti sorulduğunda şöyle buyurmuştur: Allah'ı en çok zikredenlerdir. Yine sorulduğunda el-accu ve secd demiştir. Yani telbiye ve tekbir için sesi yükselten ve kurban kanı akıtanlardır. Kurban kesmek ise en faziletli amellerdendir. Allahu Teala şöyle buyurmuştur: kurbanlık büyükbaş hayvanları da sizin için Allah'ın dininin nişanelerinden kıldık. Sizin için onlarda hayır vardı. Onlar saf saf sıralanmış dururken kurban edeceğinizde üzerlerine Allah'ın adını anın. Yüce Allah şöyle buyurmuştur: her kim de Allah'ın nişanelerini yüceltirse şüphesiz ki bu kalplerin takvasındandır. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem veda hacında 100 deve kurban etmiştir ve yine kendisi Medine'deyken kendi adına kesilmesi için Mina'ya kurbanlık göndermiştir. Haccın iyiliği günah işlerden sakınmakla tamamlanır.
Allah Azze ve Celle şöyle buyurmuştur. Hac esnasında kadına yaklaşmak, günah sayılan davranışlara yönelmek, kavga etmek yoktur. Sahih hadiste geldiği üzere kim bu beyti hac eder ve hac sırasında cinsel ilişkiye girmez ve hiçbir günah işlemezse anasından doğduğu gün gibi günahsız olarak döner. Hacı bir kimsenin ve diğer Müslümanların takva azından daha üstün bir azığı olamaz. Rivayet olunduğuna göre Nebi sallallahu aleyhi ve sellem hacda bir çocuğa veda ederken şöyle demiştir. Allah seni takva ile donatsın. Seleften bazıları veda ettiği kimse de şöyle demiştir. Allah'tan kork. Kim Allah'tan korkarsa ona yalnızlık yoktur. Başkaları da hacda veda ederken şöyle demiştir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin Muaz radıyallahu anh'ı yolcularken ki nasihatini tavsiye ediyorum. Nerede olursan ol Allah'a karşı gelmekten sakın. Yaptığın kötülüğün arkasından bir iyilik yap ki bu onu yok etsin. İnsanlara karşı güzel ahlakın gereğine göre davran. Hacın üzerine düşen en büyük görevlerden biri haramdan arınmış olmasıdır. Hacdaki malı temiz olmalı, harcamaları haram kazançtan olmamalıdır. Hacının kaçınması gereken şeylerden birisi de riya, gösteriş, övülme ve kibirlenmeyi hacında kastetmemesidir. Bunu yerine getirirse haccının iyiliği tamamlanır. Bu haccıyla yalnızca Allah'ın vecihini ve rızasını talep eder. Haccında mütevazi olup Rabbine huşu duyar ve boyun eğer. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet olunduğuna göre eski bir falan ve 4 dirhem dahi etmeyen bir örtü üstünde hac yolculuğu etti ve Allah'ım bu hacı riyasız ve gösterişsiz bir hac kıl dedi. Ey müminler! İnsanlara Beyt-i Haram'ı toplama ve emniyet yurdu kılan, oraya sürekli gelip dönmelerini sağlayan Allah eksikliklerden münezzehtir. Hacılar hac görevlerini yaptıktan sonra gönüllerinin buna doymadığını gördüler. Çünkü Yüce Allah beytimi temizle sözüyle bu beyti kendi nefsine izafe edip kendine nispet etmiştir. Bu yüzden onu sevenlerin kalplerini beytine bağlamıştır. Bu beyti onları her düşlerinin kalpleri onu arzular. Lakin onlar uzak oluşlarını her zaman zikirlerinde feryat ederler. Bazı salih kimseler hacıları çıktıkları vakit görünce ağlamaya başlar ve şöyle der. Vah şu zayıf halime. Sonra bir nefes alır ve bu beyte ulaşamayan kimsenin hasretidir. Peki beytin Rabbine ulaşamayanın hasreti nasıldır? Kendisi ulaşamadığı halde beyte ulaşanları gören kimsenin üzülmesi ve sevgililerin yurduna akın edenleri gören ve gidemeyen kimsenin de hüzünlenmesi onun hakkıdır. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet olunduğuna göre Ömer radıyallahu anhu Umre'ye gideceği sırada ona şöyle demiştir. Ey kardeşim bizi de duana dahil et. Eğer bir topluluk ilerler bizler de oturursak onlar Allah'a yakın olur. Bizler de uzak olursak Allah'ın davranışlarını beğenmediği ve alıkoyduğu sonra da acizlerle beraber oturun denildiği kimselerden olmak bize yakışmaz. Lakin geçerli bir özürle geride duran kimse hac yolculuğuna çıkan kimseyle ecir noktasında ortaktırlar. Nitekim Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Tebük gazvesinden döndüğünde şöyle buyurduğu gibi Medine'de geride kalmış öyle topluluklar vardır ki sizin gittiğiniz hiçbir yer, geçtiğiniz hiçbir vadi yoktur ki onlar da sizinle birlikte o yere gitmiş, o vadiyi geçmiş gibi olmasın. Onlar Medine'de ancak mazeretleri sebebiyle kaldılar. Ey sevgililer diyarına yolculuk edenler, buralara gelemeyenlerden ibret alın, geride kalanların mesajlarını taşıyın. Kim bu yerlere şahit olur ve eserlerini görür de sonra ona ulaşamazsa ona olan özlem ve üzüntüyle ölür. Allah beni ve sizi yüce Kur'an ile mübarek kılsın. Beni ve sizi onda bulunan ayetler ve yüce zikir ile faydalandırsın. Bu sözümü söyler, kendim için, sizler ve Müslümanlar için Allah'tan bağışlanma dilerim. Allah Azze ve Celle'ye çokça hamdlar olsun. Ve onun elçisine salat ve selam olsun.
Allah'ın kulun ve elçin Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam eyle. Ey müminler, Allah'tan hakkıyla korkun. El-Hasan şöyle demiştir. Bu dünya için seninle yarışan bir adam görürsen sen de ahiret için onunla yarış. Bazı selef de şöyle demiştir. Bir kimse Allah'a kendisinden daha çok itaat eden bir adam işitse buna üzülmesi gerekir. Diğerleri de şöyle dedi. Bir adam Allah'a kendisinden daha çok itaat eden bir adamın işittiğinde kalbi kırılmış ve ölmüşse buna şaşılmamalı. Bir adam Malik İbni Dinar'a gelerek rüyamda ey insanlar göç edin diye bir seslenen gördüm ve Muhammed bin Vasi'den başka kimsenin çıktığını görmedim dedi. Bunu duyan Malik bağırdı ve baygınlık geçirdi. Önde olanlar var ya onlar öncüdürler. İşte o yaklaştıranlar nimet cennetlerindedirler. Ömer İbni Abdülaziz hacda insanlar Arafat'tan inerken şöyle demiştir. Devesi öne geçen kişi muhakkak geçen değildir. Fakat öne geçen kişi affolunmuş olan kimsedir. Yüksek kararlılığa ve şerefli, istekli bir ruha sahip bir kişi asla düşük fani şeylere razı olmaz. Bilakis onun nefsi isteğinden dönse dahi yüksek derecelere ulaşma kararlılığı kalıcıdır. Ne yok olur ne de geri döner. Kimin yok oluşu Allah ise onun bedeli Allah'ın üzerine bir haktır. Bazı itaatte gayret edenlere neden bu bedene eziyet ediyorsun dendiğinde kerametini istiyorum diye cevap verdi. Her insanın değeri istediği şey kadardır. Dünyayı isteyen ondan aşağı değildir. Çünkü dünya zaten aşağıdır. Derecelere ulaşmak için yarışanlar birbirlerine karşı salih amellerde imrenirler. Akıllı kimse malını hayır yolunda harcayan ve yüksek dereceler elde edene imrenir. Cahil kimse ise parasını şehvetlere harcayana, onu haram zevklere sevk eden kimseye imrenir. Sahabeler Allah Azze ve Celle'nin hayırlı işlerde yarışın, birbirinizle yarışın ayetini işitince bundan maksadın her birinin bu şerefe diğerinden önce ermek için çabalaması ve bu yüksek seviyeye ulaşmak için acele etmesi gerektiğini anladılar. Onlardan biri kendisinin yapamadığı bir işi yapan birini gördüğünde o amelin sahibinin kendisinden önce olacağından korkar, kaçırdıklarına üzülür ve ahiret derecelerinde yarışırlardı. Allahu Teala'nın buyurduğu gibi işte yarışanlar ancak onda yarışsınlar. Sonra onların peşinden gelenlere iş tersine döndü ve onlar değersiz dünya ve fani lezzetleri için yarışır oldular. El-Hasan Allah ona rahmet etsin şöyle buyurdu. Bu dünya için seninle yarışan bir adam görürsen sen de ahiret için onunla yarış. Vuheyb İbn-i Verdi ise şöyle buyurdu. Allah'a ulaşmakta birinin seni geçmemesini sağlayabilirsen bunu yap. Bazı selef de şöyle demiştir. Bir kimse Allah'a kendinden
daha çok itaat eden bir adam işitse buna üzülmesi gerekir. Diğerleri de şöyle dedi. Bir adam Allah'a kendisinden daha çok itaat eden bir adamı işittiğinde kalbi kırılmış ve ölmüş de buna şaşırmamalıdır. Ey Allah'ın kulları, Allah ve melekleri Nebi'ye salat ederler. Ey iman edenler, siz de ona salat ve selam edin. Allah'ım İbrahim'e ve İbrahim'in ailesine salat eylediğin gibi Muhammed'e ve Muhammed'in ailesine salat eyle. Ey Allah'ım Hulefâ-i Raşidinden Ebu Bekir, Ömer, Osman ve Ali'den ve tüm sahabilerden razı ol. Onlara kıyamet gününe kadar iyilikle tabi olanlardan razı ol. Ey merhametlerinden merhametli. Allah'ım İslam'ı ve Müslümanları güçlendir. Allah'ım İslam'ı ve Müslümanları izzetli kıl. Şirki ve müşrikleri küçük düşür. Allah'ım bu beldeyi emniyetli ve güvende kıl. Ve diğer İslam beldelerini. Ya Rabbi bizleri vatanımızda güvende kıl. Veli emirlerimizi, imamlığımızı, idarecimizi koru. Sevdiğin ve razı olduğun işlerde başarılı kıl. Onu hidayet üzere doğru yolu gösterenlerden eyle. Dünya ve din işlerinde ona yardım et. Ve onunla dinine yardım eyle. Eyle alemlerin Rabbi. Ona afiyet ver. Ya Rabbi onun veli ahdına da yardım eyle. Allah'ım günahlarımızı, hatalarımızı bağışla. Ayaklarımızı dinin üzerine sabit kıl. Kafirlere karşı bize yardım et. İstediğimiz bütün günahlarımızı bağışla ey Allah'ım. Ya Rabbi bizleri bağışla, bizlere rahmet eyle. Ya Rabbi bizlere dünyada iyilik ver, ahirette de iyilik ver. Bizlere ateş azabından koru. Ey Allah'ım hacılara hac ibadetlerini kolaylaştır. Onları ve bizleri sevdiğin işlerde muvaffak kıl. Ya Rabbi onların haccını senin rızanda kıl Ya Rabbi. Ve onları beldelerine emniyette gönder Ya Rabbi. Ve onları ve bütün Müslümanları bağışla Allah'ım. Allah'ım günahlarımızın hepsini, gizlisini, açığını, küçüğünü, büyüğünü, öncesini ve sonrasını hepsini bağışla. Ey iman edenler, ey Allah'ın kulları. Allah adaleti, ihsanı ve akrabaya yardım etmeyi emreder. Çirkin işleri, fenalık ve azgınlığı da yasaklar, düşünüp tutasınız diye size öğüt verir. Yüce Allah'a zikredin, o da size hatırlasın. Nimetleri için şükredin ki artırsın. Allah'ın zikri en büyüktür. O ne yaptığınızı bilir.